Isithi masiyenze beyi-18 ngoku ibethile insimbi, in fact phambi kobana kubethe insimbi yaka-10 o'clock sesitywela ixesha kakhulu. Masamkele iindwendwe zethu phaa ke in our Queenstown studios. Mr Ntobane nomr Sondlo, masinibulise sinamkele enkqubeni. Masibulise msasazi, sibulise nakubaphulaphuli bakho, inkosi. Siyabulela kakhulu. Namhlanje sizophendula nje imibuzo about the health and immunization, impilo kunye nogonyo. I-question yokuqala izawuqala ithi ke abantwana abane-immune system e-weak ingaba ithini into yabo when it comes to indaba yokuvaccinate? Msasazi, kuba sowukhala ngexesha masixolise kakhulu ngoba singene ngeli xesha. Enyanisweni xa sithetha nge-immune system e-weak sithetha ngezinto ezingenawubonwa nje nanjani na, kodwa abantwana bonke siyayikhuthaza uba mababe bayagonywa. Unesi ke mhlawumbi okanye ugqirha othi abe uyambona umntana lowo kokuba upresenta ngantoni atsho athi hayi mhlawumbi unobushushu obugqithisileyo, because when we are talking of immune system e-weak ithetha into yoba umntana ubuthathaka kulula uba makafumane izigulo, mhlawumbi ii-infections ezahlukahlukeneyo. Iimpawu ezibonakalisa i-infection eseyikhona mhlawumbi bubushushu obugqithisileyo emntwaneni, then sitsho siqonde uba hayi ngoku xa senobu bushushu obungaka asinawukwazi umnika, kodwa siyakhuthaza into yobana masingazenzeli thina sicinga uba hayi siyazidiagnosela uba ngoku umntana okanye une-immune system e-weak. Kuyabaleka into yobana mababazise, then unesi ozawumbona okanye ugqirha ozawumbona ibe nguye ke ngoku odisayidayo ngokwepresentation yomntwana lowo. Mr Sondlo, yayinguwe umntu owaye-responsible for into edibene ne-side effects. Kukho i-question apha ebuzayo into yobana bungakanani ubungozi be-side effects after sivaccinate umntana? Enkosi mntakamdeuka, enkosi kakhulu ngalo mbuzo. Ndibulise kakhulu nakubaphulaphuli bethu. I-side effects nanjengoba sasitshilo kwigame ephelileyo into yoba yinto eyenzekayo xa uthe wanika i-vaccine. Inobungozi kakhulu. Kukho into ekuthiwa yi-anaphylactic shock. Ingayifanisa nokuminceka ngokukhawuleza komntana xa uthe wamvaccinate. Umntana uya avaleke, adumbe umqala lo, udumbe mhlawumbi imilebe. Zii-tissues ke zithi zikhawuleze ziyomvala zimmince umqala lo angakwazi ukuphefumla ke ngoku. Yi-anaphylactic shock ke ngoku. Loo nto leyo yenza into yokuba kube nzima ke ngoku udilishana naloo mntana lowo. Yiloo nto ke ngoku amanesi wethu ahlala exhobile ngalo lonke ixesha. Ikhona i-tray or i-box abadla ngoyiphatha xa bephumile besenza outreach okanye mhlawumbi kwii-facilities sinayo into yi-emergency trolley enazo ke ngoku la mayeza esithi sincedise ngawo umntana ukumvula isifuba, ukukhawulezisa into yoba abuyele akwazi ukuphefumla ngendlela erayithi. Ndicinga uba mhlawumbi ilingene loo mbeli lo kwangoku. I-anaphylactic shock eyona nto ingamandla xa sithe samvaccinate umntana, ungaphefumli komntana, yi-emergency situation ke leyo kufuneke into yoba loo mntu utreyiniweyo ulapho akhawulezise ke ngoku ahoyane naloo meko. Enkosi kakhulu mntamdeko. Enkosi, mandisose ncamathelisa Mr Sondlo lalona umbuzo. Umntanam u-allergic kwi-antibiotics. Uyakwazi ukuvaccinate. Before you respond to that, ndiyafuna ucacise le ndaba yoba allergic kwi-antibiotics. Inoba yintoni unobangela wobana sifumanise into yobana abantwana bethu ba-allergic to antibiotics, and if they are allergic to that sibancedisa njani? And ke ngoku xa ngaba umntwana me-allergic to i-antibiotics siyakwazi ukumvaccinate? Masithathe mhlawumbi siyicacise ngolu hlobo le-allergy. I-allergy ayonto mhlawumbi oyaziyo. Ixesha elininzi sukube ungayazi into yoba u-allergic kwinto ethile until ube uyifumane loo nto noba ungakanani na. Sizayisa ke emntwaneni ixesha elininzi abantwana abakaguli ngohlobo into yoba mhlawumbi athi xa enikwe i-antibiotic ethile agule ngeyona ndlela okanye imvali abe ne-reaction mhlawumbi njengoba sasichazile angane-reaction ye-skin apho azawuvele arhawuzelela or aphume i-rash, angane-reaction yale nto sigqiba uthetha ngayo ngoku sithi i-anaphylactic shock, aminxeka avaleke angakwazi ukuphefumla. Enye into enokwenzeka mhlawumbi ke ethubeni elingakufutshananga mhlawumbi emveni kokuba umnikile, laa nto ithi abe ne-GI symptoms, ukuhambisa nokulunywa nokuthini, zezinye zezinto ezinokwenzeka. Umntana omncinci ke
akakaguli into yoba agulele into yoba mhlawumbi afumane different types of i-antibiotics. Ii-antibiotics ezininzi abantu abareaktha kakhulu kuzo zizinto ezine-penicillin phakathi. So zonke i-erythromycins nezinye ezinezaa strains zezaa zinto zisetyenziswayo ukuba zithintele, zingothintela mos ii-antibiotics zokugula kwezo zinto zikhoyo. So iinto ezininzi ezine-penicillin umntana mhlawumbi akabengekaguli into yoba ayide ayifumane, ze ke uthi ke ngoku xa imfumene areact. Simnceda kanjani ke ngoku loo nto? Zikhona kulaa train ndithetha ngayo yalaa nesi trainway phaya, izixhobo zayo zokurivesa laa allergic reaction. Umnike isitofu esithile uyirivese i-reaction leyo, kodwa ukhawulezise ugqithise uba ngaba mhlawumbi udinga uncedo olungaphaya. Okwesibini, sizawuthi ke ngoku sawuyifumanisa into yoba ureaktile kwi-penicillin, siyigade loo nto kwithuba elizayo so that singaphindi simnike i-vaccine mhlawumbi enento ethile or else kwinto anoyitya enophinde imenzele ucinezelelo. Makhe ndibe apha ndanoba ndiphendula kakuhle namntamdiko. Kakuhle kakhulu Mr Sondlo, siyabulela kakhulu. Kukho omnye umbuzo obuvelile othi umntana uallergic emaqandeni. Ingaba siyakwazi ukumvaccinate nge-influenza vaccination? Yintoni i-influenza vaccination? Msasazi mandingene. Enyanisweni xa umntwana naye nomuntu omdala xa e-allergic emaqandeni siye singamniki i-influenza vaccine. Xa sithetha nge-influenza vaccine sithetha ngantoni? Apha sithetha ngothintela womkhuhlana. Njengangokuba sisiya ebusika silindele into yokokubana abantu bethu bangabe bazawuhlaselwa yimikhuhlane eyahlukahlukeneyo, mhlawumbi bayawubonisa ngeempawu ezahlukeneyo. Sikwelo phulo ke kodwa ndisitsho nje siyakhuthaza into yoba abantu mabazisondeze kumaziko ezempilo, mhlawumbi nakoogqirha babo bayicele le influenza vaccine kuba iyabakhusela khona ukuze bangahlaseleki kakhulu mhlawumbi yimikhuhlana esizawuthi sibe kuyo ngenxa yengqele esizawujongana nayo. Xa siyifumana ke lo thintela mhlawumbi uwunikwa namhlanje, after 14 days uqalise ke ngoku kukuncedisa okokubana uwomeleze amajoni omzimba wakho khona ukuze le mikhuhlana yahlukahlukeneyo noko ungakwazi uyifumana ngohlobo ubunoyifumana ngalo xa sube ubungavaccinatanga. Kodwa kananjalo siyalumkisa into yokokubana xa sowuziva uba unazo iimpawu zomkhuhlane, kubalulekile into yobana utsho kuloo mntu wesebe lezempilo okanye loo gqirha wakho uye kuye uba ndinazo kodwa iimpawu endizivayo, so that angakuniki ngoku, ngoba kaloku xa unikwa ngoku sowunomkhuhlana ungagula kakhulu. So kuyabaluleka ke into yobana sibe open, sidisclose into ethi ndinazo iimpawu endizivayo zomkhuhlana, sikwazi sikhawulelane, sike sithi hayi masiyi-omithe ngoku until umkhuhlana wakho ude ube uyaphela complete. Andazi ke msasazi noba mhlawumbi ukongeza, abanye abantu esiye singabaniki le nto okanye lo thintela walo mkhuhlane ngabantwana abaneminyaka engaphantsi kweenyanga ezintandathu. Then above that siyakwazi ubathintela abantwana, kodwa ke mhlawumbi ngokomasebe la ngenxa yoba ziye zishokoxeke sineshedyule esigayidwe ngayo lisebe into yokokubana siqala kubani unika, ngubani esinombeka phambili ukunikeza lo thintela walo mkhuhlane. Sinemizuzu emine, sine-questions about 7, so ndicela sisebenzise wisely le mizuzu eshiyekileyo. Kukho based on into eyayithethwe nguMr Mayathula yendaba ye-appointments, kukho imibuzo emininzi engenileyo yendaba ye-missed appointments. Ndicela nje sibakhumbuze abaphulaphuli into yobana xa bephosile isigonyo zeziphi izinto mabazenze. Njengokuba silapha sizokhuthaza kanye loo nto yokokubana ii-facilities zethu zisebenzisa ii-appointment systems, kodwa xa the wabuyiphosile kuyabaluleka into yobana mabangoyiki abantu bethu uphinda bazothi ekliniki. Man, bendiye ndaphangela okanye ndibanjwe yiloo nto, ndimzisile ke ngokumntana, kambe side sisebenzise abanye boogxa bethu esibabiza ngoba ngoo-CHW, your community healthcare workers, sibathumele kulaa makhaya abona bantwana ba-identifayiweyo into yobana baziphosile ii-dates zabo. Siyayikhuthaza ke into yobana mabangoyiki abantu bethu baphinde babasondeze abantwana, kambe
xa bathe bangakwazi siye nathi kwii-communities senze ezaa nto kuthiwa zii-catch up mini campaigns. Njengangoku sisendleleni ebheka kwikliniki yaselizongcana besicimba ke imozulu xa isivumela sawukwazi ukukhetsh apha nabanye abantwana babe bamisishe ezinye izigonyo ezithile ngokwahlukahlukana kweminyaka yabo. Enkosi msasazi. Le iquestion ireferisa kwinto eyayithethwe nguMr Mayathula yokuba xa ngaba kukho isifo esihlaseleyo kuloo ndawo siye apho siyovaccinata abantwana. Uthi umphulaphuli xa ngaba kungekho sifo esikhoyo kuloo ndawo for uthintelwa sikhona isizathu sobana sivaccinatwe. Question number 2, abantwana bayakwazi into yobana bathathe i-vaccine I think yayinguwe Mr Sondlo ibana izigonyo ziyadityaniswa ngoku bayakwazi ukuzithatha in turns. Ayikho too much laa nto yobana sibanike izigonyo ngexesha elinye at once. Mandiqale kanye kulo mbuzo wokugqibela. Enyanisweni abantwana bayakwazi uzithatha izigonyo zibe zahlukahlukene ngexesha elinye. Sigayidwa yintoni apha? Laa schedule ndandiba ndibubeka yona ethi ngexesha elithile mhlawumbi xa begqiba uzalwa bafumana zibe mbini, umzekelo ubungcikane. Again xa bephinda besiya ekliniki kwinyanga eneeveki ezimbini, which is your 6 weeks, bayazifumana zide zibe ziyagqitha kwisithathu. Uyayibona? Mhlawumbi 4 uba ndingayibeka kakuhle, 2 ezihlatywayo, 2 eziginywa emlonyeni. Yabona ke kwenye yezi yazihlatywayo inezindithi-ndithi ezahlukeneyo kodwa zidityaniswe kwesaa sigonyo siyi-1. Kodwa ndizama ke ukuphendula ngelithi ewe abantwana bayakwazi uzifumana izigonyo ngexesha elinye zibe zahlukahlukene, zilungiselelwe ngokwezaa ages zazo, azinabungozi ke ngelo xesha. Mhlawumbi ke kule ndawo ithi kule community yethu asibonanga nto thina mhlawumbi engakhe ndiyifanise nemasisi, umzekelo ekuthiwe iqhambukile mhlawumbi masithi esTextrum, then ngoku kuba iafektha laa age masibagonye bonke. Ewe abantwana kubalulekile begonyiwe ngokwaloo age group sithagethe yona nangokokuba ishedule le yethu sinayo isigayida. So ndiyafuna ukuthi masingathathi ngobana mhlawumbi hayi apha khange kubekho tyatyazo, hayi aba bethu abantwana kule area mhlawumbi yasemlungisi abanawugonyelwa utyatyazo, kanti olu tyatyazo lukhona kwenye area. For as long as abantwana bakula age category kufuneke begonyelwe for laa thintela mhlawumbi utyatyazo, kuyabaluleka uba babe bayawufumana. Enkosi msasazi. Phuma ndikhe ndava into yobana kuthiwa xa uvaccinata umntana that can lead to a long-term health programs xa esiya ekhula. Yinyani? Enkosi Mntamdikwe, ndicinga into yoba zezinye zee-myths or izinto mhlawumbi ezihamba zisasazwa naku-social media zininzi into bezithetheka ngexesha le-COVID for instance, uba zingade zilishele kwizinto ezingaba zii-chronic illnesses. Naxa sisenza mhlawumbi into efana ne-HPV, laa vaccine siyivaccinata amantombazana to prevent into eyi-cervical cancer. Zininzi ezithethwayo ngabantu, kodwa inyaniso yeyonto ukuba izigonyo ezi zizinto ezenzela into yoba zibhuste i-immune system, zandise amajoni omzimba ukukhusela nokuthintela into yoba izifo ezithile zingasichaphazeli. Ayinabunyani mntakamdekwana, yenye yee-myths ezikhoyo ezijikelezayo kwi-social media. Enkosi. Gents, in closing, ngomso siyayivala le campaign ye-African vaccination. Sithini kubahlali namhlanje? Msasazi iqalile le campaign, ndicinga uba sakuyivala mhlawumbi nge-30th kakhulukazi. Kodwa siyayikhuthaza into ethi abahlali mabasondele kwiikliniki ezikufutshane besondeza abantwana namakhadi bakwazi ukugonywa. Nathi njengokuba siphuma iphulo sizama ungena isitrato nesitrato kwii-areas zethu sigonya abantwana sibakhwaza. Siyaphazamiseka ke imozulu enjengolu hlobo. Ndifune ke msasazi ukhona nje umbuzwana ubusithi ingaba bona oomama abakhulelweyo bayakwazi nogonywa. Ewe msasazi, ngokwezigonyo esinazo ngokwe-guidelines, because sinezi izinto ezisinika umkhombandlela apha okokuba nantsi into efana uba iyanikezwa ngexesha elithile. Umzekelo oomama abakhulelweyo bebefudula befumana izigonyo zide zibe 3 xa bekhulelwe, into esiyibiza ngobana yi-tetanus toxoid.
Kodwa siyifeze out ngoku kubo bona abantu bakhulelweyo. Sisebenzisa isigonyo esisibiza ngoba yi-Tdap. Phaya sijonge i-tetanus, i-diphtheria kunye no-pertussis. Mhlawumbi esinoyibiza ngobana yilaa nto inonkonkonko. Kodwa aba mama bakhulelweyo bayifumana xa bekwezaa nyanga mhlawumbi ndinothi zine ubheka phaa okanye zintandathu, sorry, which is between 26 to 34 weeks yoba bekhulelwe. Siyayikhuthaza ke into ethi mabangoyiki kuba sigade uba kukhuselwe nabantwana babo bangaphakathi babathweleyo. Enkosi msasazi. Siyabulela kakhulu nibe nemini emahle. Enkosi kakhulu msasazi, siyabulela. Right, mizuzu masiyenze beyi-3 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock masivele ngohlobo. Uma mdeuka, mafunde, sikhule, sakuhlala,